El president de la Generalitat, Carlos Mazón, celebra la signatura del conveni col·lectiu de les fundacions d'investigació biomèdica com un avanç cap al compromís de retindre i atraure talent investigador a la comunitat valenciana. Mazón destaca la importància d'aquest acord com a base per a l'estabilitat, la dignitat i el reconeixement del personal investigador, considerant-lo un pas essencial per al futur de la regió. Gràcies a esto, quiero pensar y sé que va a haber muchos otros que van a tener las oportunidades que otros no han tenido. Y esta es la investigación, este es el objetivo final de la investigación y por eso eso merece que pongamos todos los recursos que estén a nuestro alcance, teniendo en cuenta que los presupuestos no son infinitos, teniendo en cuenta que tenemos la peor financiación, aprovecho para reivindicar, la peor financiación de todas las comunidades también en esta materia y que tenemos mucho camino que cortar. Y estoy seguro que los sindicatos también nos ayudarán para esto. Malgras las dificultades financieras, Mazón reivindica la importancia del financiamiento en investigación y apunta capa a un ecosistema que integre recursos públicos y privados. La acta de asignatura contata en la presencia del conseller de Sanidad, Marciano Gómez, y otros representantes del sector. Esta base, insisto, no meta, no meta, sino base, nos tiene que ayudar a, como ya se ha dicho aquí, a retener talento. A atraer nou talento, a trabajar i hablar de la investigació amb una visibilitat que crec que la societat també la necessita. El Conveni, juntament amb un recent decret Llei, té com a objectiu dignificar el personal investigador del sector públic, establir un marc legal clar i equitatiu i millorar les condicions laborals i de conciliació. Amb la seva implementació es preveu la contractació immediata de prop de 200 investigadors i investigadores i un augment significatiu en la massa salarial del sector. Porque la financiación no solamente es una reivindicación pública, sino que estamos trabajando en tener un ecosistema en el que eh, hacer la, el, el mecenazgo, hacer la participación privada, la, la participación de la empresa más amable y no, y no un prejuicio ideológico, no algo que nos separe. no por ser público es mejor que ser privado, sino que es en la suma de todos los recursos disponibles. Aquesta iniciativa busca potenciar les fundacions d'investigació biomèdica, essencials per al desenvolupament d'assajos clínics i millora de la qualitat assistencial. En total s'estima una inversió addicional de 6.200.000 euros en salaris del personal investigador.